kemati mo ta lasi la Karbi Poho pen dei. Acha. Kardom. Kardom, sir. Oh, chok, chok. Choro lo. Thank you, sir. Oi, ta. Oh, kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot isi prekjek mate isi ning karong abirta pachethak aphan si nelitum non amat ke dak Volongkom Aji, dak Lunsi Timung arong si dolo. Dak ta Timung, dak Timung hem lo dei. Oh, dak Disobai Timung arong, Lunsi Timung arong. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi ejai mek abang ke la neli along kedo ke ilitum angjir lo. Arje le keme lapen alangli kethek ason do-o pen arta jumhek pen non hejong alangli Global Assam lapen Assam Divine along. Assam Divine along sitame alangli non hejong Sibsagar along alangli district winner nangmanlo. Lapen ke non Global Assam patumi dikhet lang alangli, ladak abang ke kopilo ne kelongdun alangli. Oh, ladak abang ta district winner dei. Alangli hini along ta district winner si alangli chepalongdunlo. Lapen la alangli crown ta longlo. Pen ason ason certificate ta chepalongdunlo. Lake ilitum akhei aphan ta isi nongme kevanlo. Lapen ke Disobai arat aphan jasemet Lunsi Timung arong asar pen chenglok, ariso ejang amekar atum do-an aphan sitame isi nongme kevanlo. Athema ladak arong ke non chuhet ta Sonali Hansepi lo dei. Sonali Hansepi sitame alangli sitame labangso nong-e chepalongdunlo Sibsagar along sitame. Pen alangli sitame beauty pageant along penang an kengkam chejordun thekdun longsi lapu Nirupama Timungpi alangli sitame alangli akengkam along chejordunsi alangli sitame beauty pageant along Karbi Anglong along ke ilitum Karbi Anglong Fashion Week pu dolo, lapen ason ason beauty pageant dolo, lapen Miss KYF dolo. Lasi ladak chepate chot kechokche angtan sitame chepatedun nangji. Lapen angtan chepatedunlo pulote hadak pini ason bak longdunlo pulote isi jakong horang kechelong ason mate isi encouragement chelong lapen angtan Mumbai Delhi along sitame ilitum ani atum sitame chepatedun unlongpo pu alangli tame so kematha abang dolo. Lasi Sibsagar anang kehelo pu sitame alanglitum ladak pensi alanglitum hem dak Disobai pensi alanglitum anang kehelo sitame dunlo, api apo atum aphan choro nangji. Lasi aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live aphan lapuson lamthe isi ejai mek along apor nangchipidun thekpot ani Nirupama Timungpi aphan sitame nelitum kardom pajirlo. Tangte nangli ahin pen le, nangli mahang thek arong, nangli po, nangli pei arnam kereng amen ennon, lapen nangli lo kecharli kedun cheng a school amen chethannon, lapen nanglitum korte bang ko-an lo, nanglitum sibling bang ko-an lo, nangli ik, nangli bong bang ko-an ma, la nangchethandun iktha. Kardom, kardom, neli men Nirupama Timungpi, neli rong Disobai Lunsi Timung, neli po amen Jensing Timung, neli pei amen Miri Ingtipi, neli kacharlidun cheng a school amen Everlasting English Higher Secondary School, neli non kacharli ke class 8. Korte bang ko-an lo? Korte bang kethom, pinso inut, arloso inut, neli te dolang lapen non neli bong ta dolang. Amen koson son le? Neli te amen ke Miluri Timungpi, neli bong amen Chingthur Timung. Latum ke ko-an angdeng si charli ne? Neli bong ke pining kacharli 7, lapen neli te kacharli ke non class 10. Class 10. Ante nangli favorite subject kopilo school along, nangli class along? Neli favorite subject ke science. Oh, science. Mo thelo te kopilo keman kangtung ke? Neli mo the cheman kangtung ke engineer. Oh. Nanglitum a school pen, non kopi school amen koson men? Everlasting English Higher Secondary. Everlasting English Higher Secondary School pen komi ason engineer, doctor, professor keman abang dolo ma? Oho, non angko ke avepinlang. Arjulongle lang. Arjulongle lang. Oh. Te nangli kosonlo, kopi a-rank lo kelongdun dun ke arni, aningkanvang exam along, unit test, test paper along kosonlo nangli rank kelong? Science ta longdun lapen Maths, Hindi. Oh, ko-an lo nangli la ke mark kelong long ke? Mark first quarterly exam ke 25 by 25 ta longlo. Oh, ya. Third unit test ke 50 kalite 39 ton 35 asonsi longdunpo. Ante non amat ke nangli class along first rank komatlo? First rank pining kedam ke pini Munurani Daimari lapen Biras Lembu. Oh, nangli ke ko-an lo kelongdun? Neli ke la first quarter ke 25 by 25 lapen third unit test ke 50, anke annual exam mate 50 by 50 longdundunlo lapen Oh. Lapen rank ke longdun ma longdun? Rank ke longdunbom. Longdunbom. Oh. Top 10 along kaita dodunlo he? Dodun. Oh, kosonlo top 10 along kedodun pen kaprek kethekthenei osomar atum ta nangcharlidundun ma nang? Oh, nangcharlidundun nelitum along. Oh, nangli class along best friend ma lo? Best friend Homtina Ingjaipi. Oh, pi pi lo nanglitum kachethan than ke school along jasemet? Nelitum kachethan than ke mo thelo te lason lason klem mang, hala neli jirpi kemang ke doctor lapen nelitum kachethan than fashion kedun hala neli jirpi ta aning hang-o lapen alang neli jirpi ta lason osomar atum aphan kerap rap-o lapen than-o akeme alam. Ante school along kedun kopi aputhak lo nangtum nang jasemet ning kachethe mate ning karong dam school along? Nelitum ning karong athe ke school dun lote, school kedun ke mepik lapen school kedun kejoi-ikpik hem tolun pen sitame thek, school kedun henlo kejoi nei. Ahok lo. Ante hem ke ante kosonlo, sarpi sarbura alam asap chethan nang, epo ke kopilo ne keklem? Neli po ke non angko ke dukan si chobi pom, nelitum bihek angko pen sitame dukan si chobi, nelitum aphan dukan chobi pensi nelitum aphan bihek pen sitame school nangpadunlo, non puan ta dukan bi pensi nelitum aphan lason nangpacharlidunbomlo. Neli pai ke asa si klembom, aphrang pen ta asa klembomsi nelitum aphan nangpacharlidunbomlo neli pai sitame. Ante hem isi pen ke kehai nei ma lo? Hem isi pen kehai nei ke neli pai lo. Oh. Kosonlo nangli reng solo ma bihek angko? Oh, bihek angko ke solo sitame non thevan ke sosepin lang. Ante nang tam cholong long ma? Ahut pen tam cholong long lake tap charlile ahut. Oh. Ante hem ke kaselet le nei nangtum korte angbong ma lo, pule phuko kangthi? Neli te henlo sele le nei ke hem pen la henlo sele nei, la henlo hem sitame kam klemver ke. Oh. Kopilo ning aklong pen epo pai aphan puji? Neli pai atum aphan ning aklong pen choro-ikpiklo, ansose nephan nangpathek nangpare, bihek pen nangchinghon ajoine si neli non pini arni anta rat angno neli mahang chepaklangdun longlo lapen ne non Sibsagar along ta fashion dun tung-o lapen neli pai neli po nephan nang support ajoine si neli non Sibsagar Dibrugarh along sitame dun longlo, chepatedun longlo, lasi ansose arnam hirjume padover nang neli pai neli po aphan sitame. Ante laso journey aputhak nangchethandun tha. Koson pensi an akhelo Sibsagar along dei la, Sibsagar along la nangli Assam Divine along, laso beauty pageant along kosonsi nangli kengkam kachejordun hai mate konat pensi idea kelong? Idea ke neli ta longle pen nang sitame neli courage pensi neli ta lason dunlo. Neli sitame son neli ta dunlongle pen nang mati dei, dunlongle pen nang neli ta asapso pherehik dolo he. Sitame ne ha neli pai neli po nang support-o ajoine si ne haidun deret pulote neli pai neli po sitame aning ke-oi pu mati dei. Lasi neli ta kachepalongdunji aphan ke bor-ipiklo. Lapen neli ning chethe longji pu lasi non longdunlo, neli ning arongpik anlo, arnam aphan ta chorolo lapen neli pai neli po aphan sitame choro parpiklo neli pai neli po. Ante laso beauty pageant along ke kopi pilo keklemdun nang nang? Beauty pageant along ke lason fashion kedam haihuilo lapen hala sir atum sitame neliphan nang-arjulo he, nang first lang ma pu, anke first lang pulo, hala sir atum ta nangpulo, ansose charli pame kanon pu haihui si sir atum ta nangpulo, hala judge atum aphan sitame. Oh, nangliphan ke kopilo nangkarju hadak ke? Neliphan la Assam Divine along ke what is beauty pusi nang-arju, anke la Global Assam along abang ke nangli pining 2025 winner haipondet pulote nang kosonlo nang kamatha pu ke pulo, anke neli thakdunlo, neli jongsi 2025 aningkan winner haipondet pulote neli ason osomar atum aphan sitame thanponpo lapen neli kethek ason sitame osomar atum aphan thanponpo pusi neli thakdunlo. Ante nangliphan what is beauty pu ke nangli pilo chethak? What is beauty? But defining beauty can be subjective as at very greatly serious and common superlative and culture in a beauty pusi neli thakdun. Pilo nangpu ke sut? Amat la-an vetlo nangkarju, thank you pulo la-an vetlo. Komat lo nangdun laso ahut ke? Laso ahut nangdun neli pai inutvet lapen ladak atum arong pen kedam ke neli pai lo lapen neli lo lapen alangli Sonali Hansepi lapen alangli apo lapen ne pinu lapen neli pinu asopi. Nanglitum dak pi pen lo kedam dak pen ke, Diphu pen ke? Nelitum dak Diphu pen kedam ke bus lo, anke la Diphu pen ke train si dun. Oh, arnisi le ma? Oh, arnisi lele. Dak pen kedam ke 3 o'clock hoda, keledam ke 7:30, 8:30 alom si ledam hoda. Konat lo ajo kesang ante? Ajo kesang ke room si sang. Oh, hotel si kesang lo ma, latum tong nangthikpi ma? Hotel si sang. Hala kecho kejun ke alangtum tong nangpi ma? Kecho kejun ke nelitum si kecho. Room bhara si en. Room bhara abang alangtum si pile? Room bhara ke nelitum si kepilo. Oh, nangtum si kepilo. Kecho kejun abang ke extra si nangpini. Oh. Nelitum Ante hadak koson lo nangli kedun pen ta longji pu ning chethe pen longdun ma? Oh, longji pusi neli chethelo la. Longvekji pusi neli chethe ne dak pen sitame he. Oh. Longji pu chethelo anke hadak dunlo anke a-question arjulo thakdunlo amat anke koson ho. Pini asar atum abang he. Neliphan nanghanglo anke neli lason thakdunlo anke pini la final round ahut he. La pini present pipo apot nanghanglo anke longdunlo anke ta ansi neli ning arong le he. Ne first round ta longji pu chethe si long-et pen ne thu ne ning karong onglo lapen neli pahen sitame choro parpiklo alangli an neliphan an nang support pusi ne pini arni anta ne rat angno chepaklangdunlo lapen ne kai along ne Sibsagar, Dibrugarh kedun nang lapen lang lasi dunlongpo neliphan abang tame chorolo. Koson lo Sibsagar town ke? Sibsagar town ke lapu henlo langmesen ajakat ke dome-o lason tumon huita ahawa ta domesen. Ante la nanglitum laso beauty pageant competition ahut konat pensi monit ke kachepangrum lo dak? Monit chepangrum ke do-o neli ta la-an abang ke chinidunde ne ta. Pini ladak pen damlo anke hadak pini 1 minute, 2 minutes ne ta chardun longchot mati hadak. Chardun long anke ne ta la neli kacharli fashion show kedun ke neli first kedun cheng ke ne pini 2 din vet, 2 din vet pen ne dunlo anke hadak Dibrugarh along 1 minute, 2 minute chardunlo neli la-an vet lo kacharlidun anke neli si fashion dun la he, fashion dunlo anke ne dunlo anke lason la question nang arjulo, la question ke neli ta lason nang arju, lason pen ta chinine, neli ta koson tong thakdunde ne, ne ta neli ne chena neli ta chini-ik-e. Lason. Ante la koson lo nangli ke heels ke, high heels ke pencil heel ke dong longle pin lang. Ta hadak abang ke beauty pageant along pencil heel si dong nang, koson lo experience? Pencil heel experience mane lason lo ne ta dong le pin lang sitame charlibomlo he lason bang along si langdunbomlo lason kedam nangji heel pen kedong nangji pu ne ta langdunbomlo lason si ne ta dongdunlo. Oh. Koson lo rong asor atum feedback ke koson lo nangliphan? Nangli haidunlo pu pen ke rong asor atum pilo nangliphan hai? Rong asor atum neliphan nangkipu ke pini Karbi Anglong ke lason ke ave pin lang lasi Sonali Hansepi pen neliphan nangpulo he, nangtum chepahaidunlo, ansose rong ta anong jume ponpo, nangli ta haidunlo apot congratulation pusi neliphan nangpu abang ke ong, lapen neli jirpi atum an sitame neliphan nangpulo he, nang haidun apot congratulation lo, neli jirpi pen ta lason haidun apot, ansose dunthunoi, ansose arnam hirjume nangpedunpo pusi neliphan rong asor lapen neli jirpi atum aphan lasonsi nangkipu. Di school hem ke koson lo a-feedback ke? A-feedback ke neli jirpi atum an sitame lasonsi nangpule congratulation pu. Sitame ma'am sir atum abang chini-ik-e lang, sir ma'am atum abang, principal, headmistress lapen neli teacher mata chini-ik-e lang. Ante lason head of the department, head of the school pen lason permission hang pusonte nangpidunji ma? Nangpi ke nangpidunji, permission hang pulote asar ma'am atum abang lason kam do, lason pulote than pulote a ma'am sir atum abang ke permission kelong. Ante la batai si dundet pen ako next time kedun ke koson experience do labang? Neli first dundet pen second kedun abang ke la first dun mati di. First dun lason thotpo pusi ta neli ning mathalo he. Lason thotpo pusi ta neli mathalo anke dunlo, ansi nening arong-o le he, dunlong apot ne kai along dunlongle pin lang lasi dunlong apot ning arongpik anlo. Te nangli ke ladak, dak Disobai mate dak Timung arong si nangli dak si nangthe nangdinglo di. Isi alam lo nangli angtan ke dunlongle pin lang. Pulote Sibsagar ason ason adim along dun pen lason Global Assam lapen Assam Divine along ason ason beauty pageant along Assam angbong kethetan kethetan a-platform lo. Pulote ladak dundet pen nangli laso masa vet anong isi pen nangli chepalongdunlo. Laso chepalongdundet pen nangli ning kosonlo, rong vangdet, hem vangdet pen nangli kematha kopine ason prekjak kachikirla ason do ma? Oh, neli hadak pen vangdet neli rong kevang, neli ning asapso chiprek chet dolo. Lasonsi dunbompo, lasonsi chepahaidunbompo, neli lason haidunlo pulote monit aphan rat atum sitame neliphan nangchinipo, lason tu damphri damphro chetonglok sitame neliphan nang-arjupo, lasonsi neli ning mathalo, lasi neli la ansose chepaduk duk charli nat sitame important chipipo lapen neli lason sitame dunbompo pusi neli ning mathalo. Kosonlo ante nangli hem dokok ahut, jongsi nani birthday dun, nani adam asar kedun pute kemat ahin ko-anlo important nangli ke chematha? Neli ke lason abang ke ne keman abang ke la-an important NOA. Acha. La-an important e. Lason bija jun biya hui kedun ta ne la-an important NOA, biya ta dun o-e. Birthday sitame dun o-e pelang, ekbar pelang birthday kedun ta. Oh, oh. Kosonlo rong jirpi jirpo kosonlo? Che-maintain dundun ke? Rong ke jirpi jirpo la-an che-maintain dun o-e, anke rong ke neli jirpi sitame an o-e. Oh. La school hem mate five jon do he neli jirpi. Ante dak pen jongsi nangli matric pass det pulote, nangli jongsi engineer aphan pulote nangli non pensi bor-i nangpo. Athema matric ta nangli percentage do nangji di. Percentage jongsi ave pulote nangli engineering college tame ba nahok tame dunji pulote nangli percentage jongsi ave pulote nangli higher secondary si dun nangkokpo di. Pulote laso preparation ke kosonlo nang? Neli la neli bihek pen lo kemang, neli 4 years pen tame neli la school kedun cheng pen neli la engineer pu arjulonglo, anke lapen bang teman tame laso address kachingthang thekdun longlo, neli ta neli ning dok-o address abang langmesen, amala sinta mo arnisi ma arnisi ke ta laso address chingthang longji lapen engineer chepalongdunji pusi neli ning mathalo, lasi ne ansose engineer chepalong ani kacharli abang ke important chipi-olo. Ante ladak nanglitum arong one aphrang nangli phusar phisar atum akai ahut pen ta mami doctor, engineer, professor lapuson do-iklo ma? Oh, ave pen la. Ave pen la. Ave pen la. Oh, te nangli si mo unlo pute nangli si kechengsi. Oh, lasi hem isi pen ta lason ke ave pen lang mati di, lasi neli chepalongdunpo, lasi ansi hem atum aphan ta arjudun longle pen lang lason doctor, engineer pu nelitum hem pen hem isi pen tame klem abang ave pen lang. Ante la Miss KYF ke nangliphan ko-an ardi kedo nangli kematha? Neli ardi ke 100% telo lake neli kematha. Oh, nangli dun, moning ke dunpo? Moning ta dunthulang pu. Pining ta dunthu, nama kedo arjulong te dunthulang, New Delhi ta do pu lasi dunthulang pu New Delhi ta. Hadak ta dunpo? Dunpo. Wow. Kosonlo catwalk ke, mane la fashion la nangtum la beauty pageant kedam, aking kedam. Kosonlo mane experience ke? Experience ke bang nangthanlo he la, lasonsi dam nangji pulo anke lasonsi charlidunlo anke. Kosonlo YouTube pen ta nangli langlang? Oh, YouTube pen ta lang-o, la chuning 2024 aningkan fashion atum ta neli charli-o. Charlidunlo di? Oh. Neli ning. Ante, nangli Facebook, Instagram pine do ma? Facebook ave. Ave. Oh, good. Insta mate neli te Insta abang si use dunpo ahut pen. Ko-anlo important nangliphan Facebook, Insta he? Na ilitum akai, ili non generation lo, non lo charlibom ahut Facebook, Insta do, mane pilo, mane nang kenangsot ma? Oh, neli Facebook abang use tungte Facebook along ke ason ason do mati. Lasi use tungte la Insta abang neli te icon abang ahut pen use dundun. Oh, oh. Te nangli YouTube channel ingpung tung ma? Oh, ingpung tung, la non nangko pen neli ingpung tungte he, sitame lason mo the-olo pote thek-olo pulote la ason ason chimanlo pote neli la-ansi khuliji. Oh. Choro-lo alangli, ani Nirupama alangli kematha mesen, athema, chingki chethan pen chichinilo, alangli non nangko ke class 8 avelang, arta ta jumhek lang, sitame alangli school hem punon, classroom along punon, alangli hadak ta jirpi jirpo atum pen ta keche-maintain mesen, lapen ke lo kecharli thekser osomar atum pensi bang ta kechelang, pen rong rup pen ne kejui pusitame alangli kaita kechere do, adam asar pen ne ta duntap te, lapen ke alangli Facebook pen ne ta use-e. Lapen mepik alam lo, lapen non pen alangli kemang abang ningkan phli pho aphrang pensi alangli engineering lapuson kemang do. Lasi laso kemang aputhak nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ansose alangliphan arnam ahirjume padolonang, lasi laso akemang ateng pen le padam thorlonang, athema alangli lo kecharli sitame non nangko ke areng dunbomlang lapen top 10 alongsi alangli non nangko ke kepass, labangso kepass sitame kaike mata top 10 alongsi do. Lasi first rank an kevangji aphansi alangli bor-i pon nangpo non abangke. Athema non class 8 lo, moning ke class 9 lo, ke class 10, ningkan kethom aphi ke alangli matric sitame tok nangpo pulote alangli ajak dingpik lang ke nonsi arta ta avepin lang sitame alangli kematha mesen lapen non arta jumhek pen sitame alangli non Global Assam lapen Assam Divine along sitame, district labangso di, koson mengte, district winner kechepalongdun, ilitum Karbi Anglong apharman lo district winner. Lasi labangso district winner kechepalongdun thek apot, ephong chot kali, phongni alangli Sibsagar pen Dibrugarh mengte. Sibsagar lapen Dibrugarh along. Sibsagar along abangke Assam Divine lo di. Anke Dibrugarh along abangke Global Assam along. Lapen Global Assam sitame alanglitum penang an ningkan dolo, lapen Assam Divine sitame penang an ningkan dolo, la latum laso platform pen penang an ove kimi atum aphan lapuson beauty pageant along kepacharli pon lapuson a-platform kipi thek apot alangtum aphan sa choro lo. Si labangso platform along ani Nirupama Timungpi sitame ladak Disobai Timung, Lunse Timung arong, alangli ladak pen alangli kabor-i pon ajoine laso journey abang isi mesen angthek alangli chepalongdun thek lapen api apo atum aphan manpeng kevanpi thek lapen arong aphan apharman, adon aram apharman sitame manpeng kevanpi thek apot nelitum Karbi Anglong Live pen choro parlo. Kejutsi neli nangliphan karju kangtung abang lalo. Non ove kimi atum di video game pathupik. Lapen ke riso ejang atum ta jasemet hor kejun api apo alam charjuje di, jirpo jirpo chelangpo, kalili kalanglang di, me heno, klemtap klemphu, biri duma kemong, drugs kecho ta penang an adim thu ke riso ejang atum ta, ilitum Karbi ariso ejang atum nahokpiklo. Pulote anke ilitum ke non doctor engineer puta chethan lakha dam un-elang. Di, konane pen inut, konane pen inut lapuson si nangman un chot lang. Sitame kecharli anat kachihung lapuson jirlo pen kethur kecharli nangji, api apo alam kecharju nangji, school arnivang kedun, college arnivang kedun, lapuson ilitum chetheklong kompik lang. Inut banghini si nangman un chot lang. Pulote nangli ahin pen kopilo puji riso ejang atum? Neli kachiningri kangtung ke lapu henlo, riso ejang atum aphan sitame, riso ejang atum aphan sitame ansose charli pon nangpo, lason akaheno akam kirinrudet nangpo, lapu kachor nasi important cho-en thu nangpo, las Karbi Anglong aphan sitame anong ke jumi pon nangji mati di. Lasi ansose Karbi Anglong sitame ansose anong kepajumi aphansi riso ejang atum aphan, riso ejang atum sitame Karbi Anglong aphan ke rapdun nangpo lapen lason akaheno akam rimbom pulote henodak pu mati di, lasi api apo alam sitame charju nangpo lapen apor ateng pen ketaba charli nangpo lapen apai apo alam charju nangpo, lapu kachor nasi sitame important cho nangpo, lapu la akaheno akam abang ke klemdunde nangpo he, lapu ke lapu serious endunde nangpo, lapu kachor nasi important cho-en nangpo he. Anke la riso ejang atum sitame nolom ke kachor na ke kom o mati di. Lasi kachor nasi riso ejang atum sitame charli pon nangpo, Karbi Anglong sitame ansose ahirjume pado pon nangpo. Lasi neli kachiningri kangtung la-an lapu henlo. Ulo alangli kematha me-olo athema hem ke pi pulo. Lapen rong ke rong asar lo, mekar asar kadokave don arap lo. Lapen ke ilitum alongri ke Karbi Anglong lo. Pulote ilitum Karbi ariso ejang atum si Karbi Anglong aman apeng kaita ilitum si cheraikom nangpo, elongri longpat ilitum si cheraikom nangpo pulote ilitum bida kecharli abang ke akenangsot. Lasi bida ave pulote ilitum non kachesong along punon ajar aluti along sitame ilitum katikuk dokokji. Lasi alangli kematha me-olo. Lasi ani Nirupama Timungpi aphan sitame ansose angsong kangtui, ansose Karbi Anglong apharman, det longri apharman, lapen amena api apo amahang paklarji aphan, lapen rong rup ansose aman pen kevanpi thekji aphan, ansose angsong kangtui kepalidun thekji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame wishing her all the best. Lasi anke nangliphan sitame thank you pajirlo. Thank you, sir. Neliphan la-ansose nangpudun apot neli ning arongpik anlo, lasi neliphan lason nangpudun apot lasi ansose neli sitame charli ponbom, cheparli ponbompo, chepado ponbompo, neli angsong cheparli aphan ke sitame un-an pen bor-i ponpo. Thank you. La paklang tha la isi abang ke. Oh, lapu paklang na, lake laso certificate ke Global Assam certificate lo, labang ke alangli district winner si longdunlo di, labang ke Dibrugarh alonglo, ke labang ke paklang tha. Labang ke? Assam Divine along chepalongdun pulo lake Dibrugarh, lake Sibsa, labang ke lake Dibrugarh along pu abang lata district winner si chepalongdun. Ante la town abang chepaklang kan? Labang ke lata Dibrugarh along kelongdun pulo lake first neli chepatedun cheng kelong pulo lake. Ante labang ke? Labang ke second lake Sibsagar along chepatedun pu abang lo. Thank you so much. Chorolo, sir. Oh, non neli along ka nelitum dorapet abang ke ilitum kachinghon ladak Disobai Lunse Timung arong amekar lo, Jemsing Timung di. lapen ke pu ani abangke Mary Ingtipi, alanglitum ke non hejong Assam Divine lapen Global Assam along district winner chepalongdun, jasemet beauty pageant ahin di, arta avepin pen labangso winner chepalongdun thek apot ilitum akhei aphan lapen ilitum Karbi Anglong apharman nongme kevanpi thek apot alanglitum api apo atum aphan alanglitum kabor-ipon, laso oso aphan kabor-ipon ajoine, athema alangli ke bepar beha choklem chot pensi ahem arit cheparjaplo, lapen osomar bang kethom aphanta lo kepacharli angdeng alanglitum kabor-ipon thek ajoine si pini dak Lunse Timung arong aphan nongme kevanpi alanglitum kabor-i ajoine. Lasi lamthe isi aphrangsi nanglitum aphan Karbi Anglong Live ahin pen nangtum aphan akiru pipajirlo. Te koson pensi nanglitum kemathalo je neli sopi aphanta, penang an api apo atum ke non adin akai api apo atum ke osomar aning hang aling pupo, thuplo titi ba pudundedet titi, ajo phirlo le arloso osomar program dun pusitame chibirta dunde, arjudun krikre lapen chelangdunde, osomar thetanglo pachoklem aling pachoklem nang pu thuplo titi. Ta nanglitum ahin abang ke nanglitum age kaite batai si kacherok tok do. Osomar atum lo charli nangji pu, lo charli ahin punon, lapen non beauty pageant ahin punon, kaprek kaprek a-platform along sitame nangtum kabor-ipon nelitum nangthekdunlong. Lasi koson pensi nangli kemathalo sopi aphan? Aphrangsi Karbi Anglong Live meeting ma kardom pipajirlo. Nelitum ning hang le, aso ta ning hang le. Nelitum ta bor-i pidunlo, padunlo, ya lang, longdun le bang nam hirjume pen. Chingsi ke Dibrugarh dunlo, Dibrugarh pen ko Sibsagar dun-iklo, longni ta chepalongdun-ik le, district winner longni ta nangvanpi. Kosonlo an akhelo, athema dak Disobai, dak inglong atok pensi nanglitum kosonsi sopi aphan an akhelo ketoi? Pisi kemathalo? Matha pathekji pu le, matha atum abangke, avedet setame pu chobor-idun pen. Kosonlo non oso ba phongni kedun ta winner chepalongdunlo, district winner. First runner, second runners kelongde setame district winner kelonglo. Pulote khei aphan ta isi nongme kevanlo. Pulote kosonlo nangning kematha? Neli mang arong-ilo sa. Bor-ipon ale. Bor-ipon ale, ale pute nangchetheklonglo, pano abangke ening aronglo sopi anta. Pu ani aphan ta arju nang, arni ta arje mepik jo. Ani, kosonlo sopi aphan nanglitum, jasemet api apo atum nanglitum kematha mesen ajoine si nanglitum tangka maha alam mathathe pin pen nanglitum kabor-i pen kiri karlar pen nanglitum ko-an ne kesung keboi. Setame nanglitum isopi ta pathekdun nang, kaprek kaprek a-platform along ta pacharlidun nang pu akemang pen nanglitum kabor-idun. Laso kangdoidun, kosonlo nangli kematha? Lalo, ning arongpiklo mane thek nangji pu he, mane oso setame kacharli abangke ning hang-o lapen ili kethan pen tame ikepatepek ke ave mati di. Amat lasi nang tame, mane alang abang fashion acharli mane anuvet tame neli la dukan pen le vang setame ekdom la dress pen chingthangpo, kachephun tame bikokpo, mane charli arere titi. Amat lasi aning hang-o bon la yo pu ya le he, amat bor-i pidunlo mane charlidun pulo tangte Sonali along mane Sonali dak arong ke Sonali mane charlidun abang chepalongbomlo, Sonali aphan arjupipo pu ya le he. Ma Sonali abang do nangdun pu ya lo ke thekthe pin na mane thekthe pin na setame mane kacharlidun chenglang, mane mo kepatherak re chiphan pu ya le he pondunlo, anke oso ta charlidunlo, hadak sar thanlo. Ekhon, 2 minute, 3 minute ne si dobon kacharli pen ke alang abang charlidunlo, mane an nije ta kelong aphan aning dobon amang ke longji pu aning chethe le he oso ta. Anke lasi alang aning hanglo, dak pen pondunlo aning hang pen. Pacharlidun longlo nelitum ta. Ning arongpiklo, lason winner nangkevanpi thek apot he. Kosonlo rong ke nangliphan nangpu? Lalo mane pacharlidun theklo melo pulo. Non pamo nelitum chingkilo Nirupama pen setame alangli engineer si man ingtung pulote engineer kemanji aphan ke penang an alanglitum bor-i nangkokpo pen jasemet api apo atum ke lo kecharli ahin. Ajo phirlo pu non adap thur aphrang pen chenglok di. Nanglitum setame kaita kacherok tok kedo nangsot, kenangsot. Athema laso osomar amek tong jangklip lo ma. Mate school hem ta dunlo ma dunde ma, school hem kedun pen ta. school kedun binong kalima kalang ma, me hem tong bag chibikok ma pen. Kaike mate isi kacherok tok do nangji pute ko-an nanglitum ke bor-i ponji chematha. Lalo bor-i pon nangpo mane chelangdun kri nang la-an apar ke mane majok sitame chikhiar dun-o nangji. Mane kedo kedam dak pen sitame kesaman arjudun longbom school dam pathepo adha rasta pine lahai a-bag chibikok titi pu arjudun longbom. Lasi nelitum ta la banghini kam le do sitame kaita la adap thondunpo, anerlo sitame la class apor te chingthumdunpo, dak hem chevanpo. Jo lapuson lo chikhiar dunver nangji. Mane la-an apar ke hedi. Dak pen ke kesaman pen ke pachobai pondet titi do class kedam pathepo. Son titi lasi kaita me chikhiar dun-o nang la-an apar ke. Koson lo dak akleng abang ke kematha, pitong charli. Akleng abang non pini porhidunbom la class 10 pining si. Koson lo kematha pini, akethe, level lason kematha do ma? Kematha mane lalo lata mane aning kehang lo he. Pass lote. Biat mane kachemang dolo lata. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live aphan, nanglitum lapuson apor nangchipidun thek pon nanglitum aphan akiro pipajirlo, lapen jasemet, nanglitum api apo atum kabor-i pon ajoine pini nangli sopi lo, ilitum alongri apharman nongme kevan lapen jasemet Lunse Timung arong, arat aphan nongme kevan pithek apot, lapen ansose nanglitum anokhum, nanglitum Timung hem anokhum ansose phumen phulo kachethe padinglo nang, ansose nangtum soksang rantik punon bari bithung ansose pangcholo nang, tangte nelitum, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi ra labangso ajaimek ington pon-ik kong nang. Hoi to, kardom.